ordinan untuk membolehkan pihak-pihak yang mengaku stateless, yang undocumented punya orang mendapatkan MyKas. Saya tahu MyKas ini adalah orang Sabah cakap IC hijau. Mungkin betul atau mungkin salah, tapi itulah MyKas. Walaupun MyKas itu bukanlah satu dokumen yang boleh memperakui orang itu adalah orang asal Sabah atau pribumi Sabah atau warga negara Sabah ataupun bumi putra Sabah. Tetapi sekiranya dilonggarkan Datuk dan MHO, anda tahukah anda adalah sebuah pertubuhan NGO yang telah mengkhianat peraturan sejak. Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Saya BDT dari BDT Crew. Hari ini kita akan bahas dan menonton dan react satu video guys. MHO menggesa JPN untuk melonggarkan isu stateless ini agar mereka mudah mendapatkan MyKas dan mendapat identiti. Apa pendapat kalian? Nah guys, di video kali ini ada satu video yang menarik untuk kita nonton bersama dan menambah pengetahuan kita. Dan seperti yang kalian tahu, kalau ada yang belum tahu di sini, MHO ini adalah organisasi bukan badan kerajaan yang memperjuangkan hak stateless dan menuntut identiti untuk stateless dan juga pemegang IMM 13 yang tidak mempunyai dokumen resmi untuk tinggal di Malaysia ini. Jadi apa pendapat kalian untuk ini guys? Ini secara ringkas dia sejalan. Jadi untuk memahami ini kita patut menonton video yang satu ini. Buat kawan-kawan yang belum bergabung, silahkan bergabung. Jangan lupa klik like, komen, sama share, aktifkan tombol loceng supaya tidak ketinggalan dengan video-video lain yang bakal saya react guys. Tanpa buang-buang waktu, let's go, kita nonton 1-2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam Marahain dan salam hujung minggu. Salam pembela suara rakyat, suara keramat. Alhamdulillah, bertemu kita di pagi Ahad ini setelah kita melihat bola subuh tadi, yaitu dengan kekalahan France, pasukan saya, dengan kekalahan bermaruah 4 berbalas 6 kepada England. Okey, kita lupakan itu. Bukan itu isu yang ingin saya bahaskan pada pagi ini. Agak lama tidak ada video berkumandang di media sosial dalam Facebook, TikTok, sebab saya memerhati apa yang berlaku. Tapi pada kali ini saya tidak boleh berdiam. Selaku pengemudi dan presiden pembela yang masih sah berdaftar dalam ROS, saya tampil pada hari ini untuk membuat satu kenyataan dan membidas serta mengkritiklah secara berhema kepada NGO sahabat saya yang sedang berkembang maju di Semenanjung Malaysia, iaitu MHO. Dalam arti kata MHO ni Malaysian Humanitarian Organization, iaitu pertubuhan kemanusiaan antarabangsa, iaitu bantuan-bantuan kepada insan-insan yang memerlukan. Akan tetapi pada pagi ini, video saya pada pagi ini lebih kepada untuk membidas. Ini untuk apabila membidas kenyataan Setiausaha Agungnya yang juga sahabat saya, Datuk Hisham, seorang bekas seorang peguam masih kalau tak silap, bukan bekasnya, minta maaf, dan mempunyai pengetahuan yang sangat dalam dari segi perundangan. Apakah yang mau disamakan dengan saya? Langit dengan bumi lah kan. Saya memang kurang sikit lah mengaku. Tetapi selaku anak Sabah yang saya memegang IC biru, MyKad, dan begitu juga dengan Datuk Hisham selaku anak Malaysia di Semenanjung yang memegang MyKad biru, dan selaku anak bumi putra Sabah. Isu yang dimainkan oleh MHO ini bukan baru, saya ingat. Sudah bertahun-tahun. Tetapi baru dalam sebulan dua ini, diorang bangkitkan semula, diorang hidupkan semula, diorang semarakkan api-api untuk membangkitkan perasaan tidak puas hati di kalangan kami orang Sabah yang berada di Sabah, bumi Sabah, dan juga di mana-mana saja, sama ada di Labuan, Sarawak dan Semenanjung Malaysia. Sahabat saya Datuk, sahabat saya, anda telah membuka cawangan secara sah di Sabah, di Kota Kinabalu, MHO. Jabatnya kalau tidak silap di Asia City. Itu satu keperluan bagi anda selaku pertubuhan yang berdaftar dengan ROS yang mempunyai cawangan di seluruh Malaysia. Tetapi kenapakah anda terlalu mementingkan isu di Sabah?
dahulu Anda tampil dengan membawa isu sehingga berhimpun di hadapan bangunan PPNS meminta kerajaan untuk melihat kepada isu tanah adat. Itu saya nampak perjuangan yang pertama Anda. Jadi anda beralih sekarang ini kepada isu stateless. Tahukah Datuk Hisham? Guys, ini yang saya rasa macam kita sebagai Sabahan ni kan mempunyai satu harga diri bah. Apalagi kan kalau begini ni kita seolah-olah kita punya nilai ini sebagai warga negara Malaysia yang ber-IC biru yang tinggal di tanah air di Sabah sendiri. Kita ini adalah second class kalau mau berbandingkan dengan stateless sekarang. Ini yang saya rasa sebab golongan stateless pemegang IM13 itu mereka lagi diperjuangkan oleh MHO. Ini isu yang sudah bertahun-tahun guys menjadi masalah di Sabah dan tiba-tiba ada organisasi. Saya bukan menambah minyak di api nih, tapi ada organisasi yang timbul begini ini mau memperjuangkan isu stateless, mau samaratakan kenanlah keistimewaan sebagai warga negara. Kurang lebih macam itulah apa yang saya faham. Sebab tiada yang mau memperjuangkan stateless ini, semua tahu stateless ini seperti apa dan pemegang IM13 ini seperti apa. Tiba-tiba muncul pula mau jadi superhero ini MHO. Ini sebenarnya menimbulkan satu kecaman daripada netizen Sabah sendiri untuk MHO ini guys. Itu kalau menurut pandangan dan pendapat saya. Bagaimana kami anak Sabah ini mau membezakan yang stateless tulin dengan stateless jadi-jadian? Jelmaanlah. Kalau kamu bukan duduk di Sabah, walaupun mungkin ada keluarga di Sabah, walaupun mungkin ada kawan, dan itu bukan mungkin, pasti ada kawan di Sabah, saya pun sahabat Anda, rujuk terlebih dahulu. Jangan sesuka hati mau mengatakan dan membawa isu ini sebagai perjuangan asas MHO untuk mendapatkan satu mileage. Saya belum cakap lagi dapat satu bayaran, tapi mileage. Dan Datuk pernah cakap lah dalam beberapa kenyataan dahulu, kami pertubuhan NGO, samalah dengan pembela. Nih, kami pun NGO yang berdaftar. Tidak berdana dan tidak dibayar oleh kerajaan. Sudahlah, namanya pertubuhan bukan kerajaan. Kerajaan tidak membiayai, cuma adalah geran-geran yang mungkin NGO-NGO yang terlibat dalam bantuan-bantuan ataupun misi-misi lain yang boleh kerajaan bantu. Tetapi ironinya, NGO ini ditubuhkan, apa saja nama pertubuhan, ialah tidak mempunyai peruntukan. Saya faham, tetapi jangan menunggang isu-isu yang sensitif di Sabah. Saya mau ingatkan sahabat saya Datuk Hisham, agar menariklah balik, walaupun saya tahu you tak akan tarik, agar membatalkan niat dan hasrat untuk mendesak kerajaan di bawah Kementerian Keselamatan Dalam Negeri bagi bersetuju untuk melonggarkan peraturan ataupun apa-apa ordinan untuk membolehkan pihak-pihak yang mengaku stateless, yang undocumented punya orang mendapatkan MyKAS. Saya tahu MyKAS ini adalah orang Sabah cakap IC hijau. Mungkin betul atau mungkin salah. Tapi itulah MyKAS. Walaupun MyKAS itu bukanlah satu dokumen yang boleh memperakui orang itu adalah orang asal Sabah atau pribumi Sabah atau warga negara Sabah ataupun bumi putra Sabah. Tetapi sekiranya dilonggarkan Datuk dan MHO, anda tahukah anda adalah sebuah pertubuhan NGO yang telah mengkhianat peraturan sejak. Betul. Oke guys, itu adalah sebenarnya video ini lagi panjang, tapi itulah satu pendapat daripada pembela sendiri. Ini juga satu badan organisasi, bukan badan kerajaan nih. Jadi MHO ini sebenarnya bagi saya kacau down lah. Saya pun tidak tahu apa yang ada di pikiran MHO ini guys. Bayangkan mau memperjuangkan stateless demi untuk apa dan untuk kenapa? Nah, ini tanda tanya besar guys. Apakah ini ada sesuatu yang kita semua tidak tahu guys. Jadi sebagai Sabahan, saya memang menolak keras ini. Saya tidak tahu pendapat kawan-kawan yang menonton, mungkin kalian mendukung, tapi kalau saya menolak keras guys. Kenapa saya menolak? Saya akan bagi sebab guys. Pertama, mula-mula memperjuangkan isu-isu stateless nih. Apabila mereka sudah mendapat dokumen, mereka akan mulai meminta yang lebih. Dan bila meminta yang lebih, mulai satu demi satu akan mereka minta. Jadi akhirnya warga tempatan ini akan menjadi minority. Mereka akan jadi
dominan guys. Jadi ini bukan satu hal baru di mana-mana negara guys. Banyak negara yang sudah menjadi contoh guys. Bila diberikan ke sedikit, orang mulai membiak, mulai banyak dan akan meminta lebih dari yang sepatutnya. Apakah itu yang kalian mau? Sebagai sabahan, coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Sebenarnya ini adalah satu proses penjajahan secara halus nih kalau menurut saya. Ini cuma pendapat saya pribadi guys. Saya tidak tahu kalau pendapat kawan-kawan semua, mungkin ada yang lebih berpikiran lebih edukatif dan lebih hebat lah cara pikiran kamu. Tapi bagi saya ini adalah penjajahan secara halus. Kenapa saya cakap secara halus? Perlahan demi perlahan kita mulai didiamkan, dibisukan, ditulikan dan dipekakkan dengan isu-isu seperti ini apabila kita tidak peduli. Dan perlahan-lahan mereka akan mulai banyak di tempat kita, di Sabah kita yang tercinta ini. Jadi wujudnya MHO ini, organisasi seperti ini, inilah sebenarnya pengkhianat kalau menurut saya, pengkhianat. Mereka boleh memperjuangkan banyak lagi hal, tapi memperjuangkan hal yang paling sensitif di Sabah ini, yaitu isu stateless dan juga MM13. Jadi menurut saya ini semua adalah sesuatu yang tidak masuk akal. Mereka boleh memperjuangkan banyak hal, tapi kenapa memperjuangkan hal stateless ini? Siapa di sini yang mempunyai pendapat yang lebih terbuka? Silakan di ruang kolom komentar di bawah. Dan sekali lagi saya buka ruang kolom komentar di bawah untuk kita berdebat secara sehat dan profesional guys, dan secara matang lah pasti. Jadi sampai di sini dulu video pada kali ini, semoga bermanfaat dan kalian suka, mengedukasi, dan sampai kita jumpa di video yang akan datang. Komen guys, lupa klik like, komen sama share, dan sampai jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum.